Саха сиригэр саамай сэдэх экспонат ханныгый? Туох дии саныыгын? диэбиттэр. Саха сиригэр олус элбэх түмэллэр бааллар. Хас да сүүһүнэн тыһыынча тус-туспа бэйэтэ кэпсээннээх экспонаттары харайа сыталлар. Мин эһиэхэ билигин Саха сиригэр баар саамай сэдэх экспонаттарыттан биирдэстэрин көрдөрүм. Бу экспонаты хайаан да көрүөх тустааххыт. Маннык экспонат сир үрдүнэн тарбахха баттанар. Бу Саха сириттэн булуллубут чаҥ болот, нууччалыыта бронзовый меч. Бу болот чаҥын тутулугар мышьяктаах буолан кинини ранний бронзовый век кэмигэр сыһыанныыллар. Ол эбэтэр үс аҥаар муҥ сыл анараа өттүгэр оҥоһуллуу буолуон сөп. Ол кэмҥэ Египеткэ Хеопс пирамидата өссө тутулла илик. Быһыытын таһаатын көрдөххө олус кэрэхсэбиллээхтик оҥоһуллубут. Билиҥҥи уустар бэлиэтииллэринэн күн бүгүн итинник синньигэс уран курдаттыы көстөр быһыылары оҥорорго сөптөөх оборудование суох үһү. Хайдах оҥоһуллубута билигин даҕаны хоруйа суох ыйытыы. Хантан кэлбит буолуон сөбүй дии санаабыт буолуохтааххыт. Итиннэ араас мөккүөрдэр бааллар. Кини кэмин саҕана күүстээхтик сайда турар Египет баар. Онтон буолуон сөп эрээри итинник оҥоһуулаах болоттор Египеткэ суохтар. Өссө ол кэмҥэ балысханнык кыаҕырбыт скиф сахалара бааллар. Ол эрэн ол сирдэртэн Саха сирэ олус ыраах. Ким уонна хайдах манна аҕалбыта буолуой? Хоруйа эмиэ суох. Маннык болот сир үрдүгэр олус аҕыйах, уону кыайбат ахсааннаах. Үксэ барыта ойдон-быстан, алдьанан сороҕор эрэ хаалбыттар. Онон муҥур улахана бүтүнэ уонна кэрэхсэбиллээҕэ Мэҥэ Хаҥалас кыраайы үөрэтэр түмэлигэр баар. Бу болот олоҕун устун олус элбэх араас бөлүөнүнэн түгэннэри тыһыынчанан сыллары уҥуордаан анаан-минээн эһиэхэ көстөөрү кэлэн турар. Майаҕа охсулуннаххытына эбэтэр Аммаҕа баран иһэҥҥит түмэлгэ сылдьан хайаан да көрөн ааһаарыҥ. Мэҥэ Хаҥалас түмэлэ ити курдук кэрэхсэбиллээх экспонаттарынан олус баай.